Ini dia teman-teman ya, lanjutannya tadi relay 4 kabel, yang merah sama yang putih disambung ke kabel setir klakson, yang kuning ini bodi klakson, ini. Nah, ini klakson ada 2 kabel. Ini ke bodi, relay ini ke bodi juga, main ya, ke main ya. Yang hitam ini ke klakson ya. Oke, kita tekan tadi sudah masuk, sudah bunyi, tinggal anginnya aja ya teman-teman ya. Sudah oke itu ya. Oke, terima kasih, itu aja teman-teman. Ini Isuzu mobilnya, mobil baru.